jadi kalau sama yang kulitnya ini enggak terlalu asam, memanis. Oke bos, kita akan buat rujak alias rujak buah pragmatis bos. Liar kieu tengah poe bos, kita bikin rujak sambal rujak buah, rujak buah mangga, pakai gula merah, pakai cabai rawit cengek 3 ekor sama uyah, udah garam gula sama cengek, udah gini aja bos. Tuh. Lembut sampai benar-benar lembut. Kasih air sedikit, cur. Nah, segitu aja udah. Oke. Aduh, ada juga tuh Oke bos, selesai. Oke bos, ininya udah mateng, sambalnya udah jadi nih tuh. Sambalnya buset, ada ini buahnya. Buah muda, buah ngora. Manun, yang tenun. Semanun. Botak. Rambut harus dibotakin, kita komandan dah. Aduh, ada woy. Siapa bilang? Kepleset. Di situ loncat. Kepleset. Ini jadi kalau sama apa namanya cangkangnya, kulitnya ini enggak terlalu asam. Kalau kulitnya dikupas, ini asamnya luar biasa ini. Aduh, lalu bisa deh. Asam lada. Nggak jelas ini. Makan itu aja. Itu ada donat. Ya mau donat manis.
Asum. Ada asum bakar bos. Iya. Jangan lupa deh. Kamu tapi keren. Apa itu? Kita mau ikutan mukbang. Aduh, sambalnya ada. Ini permen lagi datang. Permen, lollipop. Lollipop mau dimakan dulu. Udah lah. Makan memotot lah. Bikin melek nih bos. Udah. Aduh. Aduh, terus banget tuh. Namun, hah? Tidur.
Bener nih ngomong teh, mari masak teh jus. Hah? Mari masak teh jus. Oke bos, karena udah lada banget pedes, jadi udahan dulu ngeliat itunya apa rujaknya. Pedes banget ini, takut panas betul. Masih banyak ini, kita menungguin aja. Bunga cingkuk. Alhamdulillah, terima kasih bos sudah menyimak sampai tuntas. Kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Sekian, Dos.